wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ajma'in amma ba'du faqala al-musannifu wasyarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihima bi'ulumi fid-dharaini amin. Wa fi riwayat Tabrani an Abi Hanifah jalisul kubara wasailul ulama wa khalitul hukama. Wa fi riwayat Tabrani lan iku tetep ing dalem riwayate Imam Tabrani an Abi Hanifah saking Imam Abu Hanifah an Abi Hanifah saking Abi Hanifah jalisul kubara lungguh sira kabeh al kubara ing pira-pira wong kang gedhe-gedhe wasailu lan takono sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama wa khalitu lan nyampura sira kabeh al hukama ing pira-pira ahli hikmah. Wa fi riwayatin lan iku ing riwayat jalisil ulama lungguh sira ing ulama wa sahibil hukama lan ngancanono sira ing pira-pira ahli hikmah wa khalitil kubara lan nyampura sira ing pira-pira wong kang gedhe-gedhe. Ai fa innal ulamaa thalathatu aqsamin. Krana sak temene pira-pira ulama iku ana telu pira-pira werna. Al ulama bi ahkamillah, kang pertama iku ulama kelawan pira-pira hukum-hukume Allah. Al ulama pira-pira wong kang ngerti kelawan pira-pira hukume Allah taala. Wa huwa utawi al ulama bi ahkamillah iku ashabul fatwa. Wa hum bener wa huwa tapi wahum utawi al ulama bi ahkamillah iku ashabul fatwa piro-piro kang duweni fatwa. Terus nomor 2 wal ulama'u bidzatillahi faqat piro-piro kang ngerti kelawan sifate Allah faqat halibloko wahum utawi al ulama bidzatillah iku al hukama asmone piro-piro ahli hikmah. Fa fi mudakhalatihim mongko iku tetep ing dalem gabung maring pira-pira al ulama wal hukama tahdzibun utawi bersihaken lil akhlaqi maring pira-pira akhlak li annahum karena sak temene ulama iku asyraqat nyinari apa kulubuhum piro-piro atine ulama bi ma'rifatillahi kelawan ma'rifat maring Allah wa asyraqat lan nyinari apa asraruhum piro-piro atine ulama bi anwari jalalillahi kelawan piro-piro nure keagungane Allah. Wal ulama bil kismaini utawi ulama kelawan rong bagian mau al ulama bi ahkamillah wal ulama bi dzatillah wa hum al kubara. Wal ulama ulan nomor telu iku al ulama bil kismaini kelawan rung bagian bi ahkamillah bi bidzatillah wahum utawi al ulama bil kismain iku al kubara'u piro-piro wong kang gede-gede. Fa inna mukhalatata ahlillah mongko sak temene nyampuri ahline Allah iku taksibu iso gawe apa mukhalatah ahwalan ing pira-pira tingkah niatan bagus wan naf'alan ing manfaat bil lahzi wan naf'u bil lahzi fauqan naf'i bil lafzi wan naf'u utawi oleh manfaat bil lahzi kelawan den lirik ulama iku fauqon naf'i ing dalem dhuwure manfaat bil lafzi kelawan didhawuhi ulama. Faman nafa'aka lahduhu maka utawi sapane wong iku nafa'a manfaati ka ing sira apa lahduhu liri aneman nafa'a mongko manfaati ing sira apa lafduhu lafate utawa pituture man. Wa man la lan utawi sapane wong iku la ora manfaati lahduhu fala mongko ora manfaati lafduhu.
wa kana Sahrawardi. Alhamdulillah nikah penjelasan dari Al-Imam Nawawi Al-Jawi tentang debunah kusteh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seka dima Kanjeng Nabi adebu sopajah umat kusteh Kanjeng Nabi kak dinto selalu senang untuk aki-leki sareng para ulama tor merengakin kalam-kalamah para orang-orang ahli hikmah. Sebab Gusti Allah Subhanahu wa taala kadinto ngodiin ateh semateh nika yodiin kelaban cara parengen sinar ingki kadinto sinar tersebut seasmana ilmu. Jadi ateh mon bode ilmuna odi ateh seaslina mateh pas bode ilmuna odi sebagaimana bumi seaslina tandus seaslina kering dan parengen aing ojen nikah maka otomatis bumi kadinto jadi odi di hijau boleh, biru boleh. Nah, kemudian dijelasakin sareng Imam Nawawi bahwasanya ulama kadinto beda telok. Si pertama nyamana ulama secara umum. Yang kadinto ulama orang-orang seoneng dak hukum-hukumah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, nikah nyamana ulama. Beda majelis sebarang majelis ulama Indonesia. Nikah ulama sepertama. Nikah orang-orang seoneng dak hukum-hukum seetoranakin sareng Gusti Allah dak Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, beliau juga seaparengen fatwa, beliau juga seaparengen wejangan-wejangan, beliau juga seaparengen nasihat-nasihat dak setajana masyarakat angka ditoknya menah ulama. Bedah si nomor 2 ulama tapi ulama kadinto nyaman hukama. Hukama artinya ahli hikmah. Derma maksudnya ahli hikmah ingki kadinto mereka kadang lokpate masyhur dari segi alim dalam hukum-hukumah Gusti Allah. Tapi mereka kadinto masyhur bahwasanya orang-orang kadinto semak dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang kadinto yang ke di masyarakat sebagai walinah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang-orang yang kewalih kadinto menabi pah elong kepolong ika kancaen kemudian ika berengin eja bisin kadinto walaupun walih tersebut lo adebu walaupun walih tersebut lo ajaramah orang kak dinto bisa bagus tibi ahlakah borokan along bolong sarang para wali. Anapa? Polanah atenah wali kak dinto orang semakrifat dak Gusti Allah Subhanahu wa taala kak dinto terak. Jadi ateh seterak kak dinto bisa meterak dak orang lain. Jadi bener karo abang tibi seterak tapi borokan terang atenah orang kak dinto orang selain juga meloh pancarangan. Nah, ditok sesuai kelaban salah situ debunah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innama tunsoruna bidu'afaikum. Umat Kanjeng Nabi kak ditok estonah etolong sareng Gusti Allah kak ditok bene oleh orang-orang si jago etolong bene polanah pemerintahan. Tolong benih polana orang-orang si ahli siasat. Tolong benih polana orang-orang si ahli politik punten. Tapi umat Islam kak dinto tolong sarang Gusti Allah malah barokana bidu'afaikum kelaban orang-orang si lemah, orang-orang si lo bisa apa-apa. Si lo bisa apa-apa kak dinto akhirnya debunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syaikhun rukka wa bahaimu rutta'u wa sibyanun rutta'u. Beda telok selok bisa apa-apa. Si pertama syaikhun rukka'u orang letuah tapi orang kak dinto ahli ibadah, ahli dak masjid, ahli mau sholawat, ahli apa aja, ahli apa sah. Si nomor 2 wa bahaimu rutta'u hewan-hewan sape ajam rutta'u seka dimah mereka yobu
sareng orang-orang kak ditok sebedah nang tanian, sebedah nang tegelen, sebedah nang sabeng. Anapa mek boro kana orang kak ditok, mek boro kana orang tua silok bisa penapa lok nolongin masyarakat sama sekali. Karena boro kana orang dua kak ditok, orang tua kak ditok, se ahli ibadah da Gusti Allah, malah Gusti Allah Subhanahu wa taala nolak azab sebekal ipekegara umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi baru kena orang sepo-sepo si ahli ibadah. Terus yang nomor 2 baru kena baru kena ajab, baru kena hewan-hewan. Saya beda nang pekarangan, saya beda nang netanian gak disaan apa? Polana ajab sampai nikah adalah makhluk Gusti Allah. Saya lo agak duit itu sah, makin ala ku ada emak bayi, makin ngence sampian lo itu les dosa bi malaikat karena tuan diakal, makin tujuan akabinan wan kaman tadi akad tidak masalah. Kenapa? Karena tidak KUA nang dalam itu tidak hukum. Di boro kena boro kena hewan-hewan kak ditok karena mereka tak andi dosa nikah sareng Gusti Allah itu tutup pintu adab masyarakat Islam secara umum. Kemudian nomor 3 wasibyanu ruddu'u baro kana beji segi nyosoh de emak. Anapa? Boleh beji ka ditok. Misalnya asal raja coba ki kene pakun teman imut-imut ki pakun locok. Waduh orang tua celang bedeng san tua. Nek pakun ki kene gocak cong omai gentang, bang mek lebur, bang coba tapi locok. Gak ditok boro kan nak kanak kene sebisa mas seneng de orang lain juga nak kanak kene gak ditok pola nah lo aga duit dosa maka sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala boro kan nah telok hal gak ditok adab se asli nako tunah menimpa de situng kenangan peburung sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya banyak kenangan-kenangan gak dintok sekotuna iadab di Gusti Allah tapi ternyata burung borokan lagi beda telok hal gak dintok. Nah, makanya melenah beda telok hal gak dintok kotuh ejegah ongku-ongku bahkan mon perlo beabaan kotuh menjadi salah situng dari setelok gak dintok. Pokok lo teti haji lo teti be detik syaikhun ruka'u orang si ahli ibadah dak Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena barokah ibadah gak ditok Gusti Allah Subhanahu wa taala menghalangi adab sebekal epetoron ada bumeh gak ditok sekotunah epetoron akhirnya epeburu. Rebunah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laula syuyukhun rukka'u wa bahaimu rutta'u wa sibyanun rutta'u la sabballahu alaikumul adzaba sabba. Maka tanpa telok hal kak dintok pasteh Gusti Allah Subhanahu wa taala pekeker adab secek rajanah kalian semua ini kedewuna Kanjeng Nabi. Anapa polana bumeh kak dintok dadi sakseh dek napa asaos sebenarnya niat tas baik kak ditok bumeh otabe kak ditok tasik otabe gunung otabe awan napa abai neka aku bakal dadi sakseh. Nah, makanya sampian termasuk dianjurkan sareng para ulama menabi asolat neka diusahakan misalnya asolat maghrib sholat maghrib apa jam nang tengah bajang sampian adiki bajang sonata sonatakin ngalle sekone anapa polana male bumeh situng nikah toman ikan nengen sujud bi sampian toman ikan nengen apa jam sehingga bumeh sesitung kak ditok juga dadi saksena sampian toman apa jam nang bumeh kak ditok. Jadi tempat-tempat yang pernah menjadi sholat tempat-tempat setoman dadi kenanga aiba dan orek kenanga ngaji kenanga sebarang badah nek aku bakal dadi sakseh bahwasanya Arya kok lambek toman ikan nengen ngaji kok lambek toman ikan nengen abeja di orang riah kok lambek toman ikan nengen ibadah di orang riah maka cek sampai ini mereka ngocak di malaikat cek sampai orang riah masuk neraka. Jadi baru kena ibadah nah betul kau lepas jenengan saja malah bumeh seedet gak ditok dadi sakseh endak dadi sakseh
beabaan sabaja ku aku selamat dari api neraka. Tapi sebaliknya menabi pume-pume kak dintok pahi kenengen maksiat, kenengen ala kotusa, bahkan bumi tersebut teti langganan tusah dengan misalnya atau alat-alat dari bumi kak dintok teti langganan tusah, ya otomatis teti saksi juga saksi bahwasanya beabaan kak dintok toman ala kok maksiat, toman ala kotusah menggunakan atau menempati tempat tersebut atau barang tersebut. Kati HP misalnya, HP gak ditok pada geng depak aku ke akhirat. Jadi jebon serah gak kopur tadi orang ngiba HP, beda HP. Walaupun lo iki bakin, tapi mun HP si asli ki pas kopur lagi saja buntan. Cepah penerok kopur lagi. Tapi beda gemperan dari HP, saya kadim mak gemperan kadintok akan menjadi saksi dek para malaikat bahwasanya engkau lamba ekebay nyilingan YouTube Syria, ekebay nyilingan Facebook dia, ekebay komen nang Facebook dek iya, komen nang Twitter dek iya, nang Instagram dek iya, kok teman ngupload foto dek iya, kok teman nyuting dek iya. Neka ekebay setuju aku menunjukkan bahwasanya setuju yang berkaitan dengan pancinengan sebab dengan bumi nikah tidak pernah menjadi teman kita. Jadi mereka itu kayak meringin beabaan HP ini gaya nah sayang dah beabaan padahal beabaan saya cik cintanya keseannya mah HP mun kehilangan kan disare lo teman mun kehilangan laki nih sare kehilangan diri nih sare kehilangan anak lo enggak mun kehilangan HP padahal HP mun kehilangan sampean kita tenang ada masalah elang kalau orang pecah malah aku HP gak ditok senyakseen kok lambat bilang kebeda jadi seakan-akan HP gak ditok teti mosok jadi orang selok teman aberengan bi beaber nah beda makhluk Gusti Allah Subhanahu wa taala selama hidupnya selama berdena gak ditok lok teman teti mosok kebay beaber peserah engki gak ditok para al-kubara para al-ulama, para al-hukama. Nikah orang-orang kak dintok, makhluk-makhluk kak dintok, bahkan lok toman mikiri abang tibi. Ulama si asli kak dintok, lok toman mikiri abang tibi, selalu mikiri orang lain dek remaja nama norok disangakan kata Nabi Ibrahim mulai beliau odi sampai beliau seteh beliau kak dintok lok toman ada ketibian baban kan ngakan tak ngerem takok yang bongen orel bahkan mon pasaan kirim ngerem boleh takok ekocak lo apasah nah ini kesebarang benda macam orang se ngakan mon Nabi Ibrahim ada beliau kak dintok lo teman ketibi apa karena selalu ngajak kancana selalu ngajak tamu ya selalu ngajak seir abai misalnya ada orang ingki keluar nyari bareng untuk sapa sekilo ngakan ayo abareng bingkok menunjukkan bahwasanya kelakuan Nabi Ibrahim ke Adinto memiliki kepedulian cek tengkinah benih kebaya tibi tapi kebaya orang lain nah, sebenarnya juga para nabi sebenarnya juga para ulama melanah kebun aku teh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyadun nasi balaan al-anbiya tsummal auliya tsummal amtal orang yang paling raja belaan orang yang paling raja bencana nah kak dintok malah para nabi kemudian nomor 2 para wali kemudian nomor 3 orang-orang mirip sarang para wali ben seterusnya di orang-orang yang bersifat wali ben seterusnya anapa mereka sifaten kelaban orang yang paling banyak belaan paling banyak bencana nah paling sosana paling banyak sosana paling raja coba nah nah orang-orang kak dintok para nabi para wali kak dintok lebih banyak mikirin nasib orang lain mun mikirin nasib abang tibi mesti masuk surga nabi masuk neraka kan lo pantas wali masuk neraka lo pantas mun mikir abang tibi ila mesti masuk surga nah para nabi tapi masalah nah tang umat ria pas masuk neraka kan engkau si todus nabi nah ditok karena sampai semakin misalnya pada kaum se ahli sodomi kaum se LGBT kan si todus nabi Lut kenapa pola nah orang pertama yang melakukan LGBT kali ditok kaumnya Nabi Lut sehingga
dari kata tersebutlah muncullah istilah liwat. Karena mau ngaji kitab-kitab koneng kan beda kata liwat kak itu berasal dari kaum Nabi Lut. Artinya Nabi Nagadin to akhirnya sinangkum todus padahal bene kelakona abang tibi bene tu sana abang tibi sehingga mereka gadin to agak duin pikiran secik rajin. Aben menosah sepaling rajah pikir nah sepaling rajah coba nah iki gadin to gusteh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa pola nah Kanjeng Nabi gadin to mikirin umat de remah carana kapi umat ke Kanjeng Nabi selama 1400 tahun gak dito bisa syafaatin di Kanjeng Nabi pas bisa masuk surga. Minimal syaratnya atau mengucap la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Karena Kanjeng Nabi ada bu man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa orang setoman ngucap la ilaha illallah mesti masuk surga dawuh Kanjeng Nabi. Anapa mek bengal mesti yakin pola nah Kanjeng Nabi sudah memastikan ku aku orang seandi amal minimal macah la ilaha illallah nikah etolong nabi Kanjeng Nabi. Padahal nolongin orang yang ketika ditok termasuk melarat. Karena kau tuh ngelewatin neraka baik kau tuh nyari karena neraka nikah lega kan neraka nikah luas terus aku tadi GPS orang lo ngibah HP saya mati tadi Google Map tapi posang saja cara nyari orang-orang seseksa sareng Gusti Allah padahal amalah karo toman ngucap la ilaha illallah bojong lo toman abasah lo toman maksiat kelakukan tapi orang ketika ditok ternyata pada akhirnya dipakun esareh sareng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kelakuan Kanjeng Nabi nang akhirat ka ditok cek ruwet. Iki kelakuan Kanjeng Nabi cek banyak cek sibuk Kanjeng Nabi ketika nang akhirat. Nah gara-gara kesibukan ka ditok Kanjeng Nabi nikah menjadi orang sepaling rajah kesedihannya, sepaling rajah harapannya apa sebab aga duit cita-cita cek rajana. Cita-cita cek rajin emang kena bocah orang Arab man hamma gak dintok situng artena mana kesusahan man hamma situng artena boleh dari kalimat sepada hamma gak dintok artena menginginkan tero jadi hamma artena tero hamma juga artena susah makanya mon orang andi pengetero setinggi ini kan nyaman himmah aliyah kata ekala dari kata hemma ya himmah cita-cita yang tinggi sebenarnya juga hemma artinya kesosaan karena badan dalam siiran salatullah salamullah pada ya Rabb ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah kata wa min hammin ya Allah selamatakin umat Kak Dinto dari afat dari penyakit dari kesusahan wa min hammin dari kesedihan dari kesusahan dari kepayahan artinya hammin Kak Dinto maknanya susah hammin juga maknanya cita-cita artinya apa? Orang setinggi geluh cita-cita nikah sangat berpotensi untuk susah apa? Karena tinggi geluh pengeterona teroan di alake segantengah ingat orang Korea ingat orang India kegeria ingat orang Madura akan susah benar ketemu bini kato sebenarnya juga teroan di bini ratin norot soki sebarang gede ternyata keker ya enggak bawa enggak sebarang beda jadi bunyian keruwet tenang gara-gara andi cita-cita saya cek tengkina nah Kanjeng Nabi Kak Dinto agak duin cita-cita saya bahkan melampaui batas cita-cita manusia apa tero umat tekapi masuk surga padahal umat Kanjeng Nabi enggak bawa soro apa aja malas soro apa sah malas soro nyari ilmu malas soro ibadah malas lah orang-orang sudah malas Kak Dinto setero yang masuk surga di Kanjeng Nabi lama hari kan jadi cek jauh
jauh nah cita-cita Kanjeng Nabi tapi harus tercapai. Nah, makanya aku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau sampai asojud ke Gusti Allah, fasajadtu lillahi sajdatan la ya'lamu tulahu illallah. Gusti Kanjeng Nabi aku sebelum nyon syafaat ka dinto Kanjeng Nabi asojud ke Gusti Allah, saya kadi masojud ka dinto tada orang seoneng abiteh kecuali Gusti Allah. Artinya benih sujud kejengan enggak kejengan baabeun. Sujud Kanjeng Nabi saareh, duareh, teloareh. Nika kilo esoro ceuk bi Gusti Allah ki ites kelut. Enggak apa sih tero masuk umat sekapin ke swarga. Tero tawah, be tero ongku. Akhirnya Kanjeng Nabi sujud selama Gusti Allah lok makon ceuk kilo ceuk Kanjeng Nabi. Pah terus benih pola nasarin ka mun aba-aban kan sujud abid pola tedung. Tenyedah bojong sopo sopi pah tenyedah aneka bolana tedu mon Kanjeng Nabi punten karena benar-benar meminta dari Gusti Allah, akhirnya beliau asojud dari Gusti Allah terus pah lo epakon di Gusti Allah untuk jaga terus ciabito akhirnya Gusti Allah barikan bahasa kasarah leyakin cek Gusti Kanjeng Nabi kak dintok ternyata lakar lemen to ungguan ke bayi umat, maka Gusti Allah adabu ya Muhammad irfa roksaka Muhammad angka legenda kebenaran setia tendiri asojud sejak abito kak dintok pah soro angka sareng Gusti Allah pakon angka akhirnya irfa roksak wasal tukto bang minta apa abain tukto maka bang mesti beri wasfa tu syafa bang minta syafaat ayo beri syafaat bingko diizinkan bingko. Makanya gara-gara izin dari Gusti Allah Subhanahu wa taala gak ditok Kanjeng Nabi pas bisa nyafaatin setejah umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi akatiba abaan kilo oleh pas karo ngalah cukup ke syafaat. Anapa? Pola mun baabaan ngalah cukup ke syafaat kak ditok ya Rasulullah baringi syafaat tina kak ditok sama dengan baabaan tero merebut ke Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi suruh nyari baabaan de jogo-jogo neraka. Kan neser Kanjeng Nabi bahis pakon nyari. Baabaan nyuruh kiai bae lo sopan nau boleh nyuruh Kanjeng Nabi. Nah, jadi Kanjeng Nabi sering mesen dek Sayyidina Mu'ad, dek sahabat-sahabat selain debunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a'inuni bikathrotis sujud. A'inuni bikathrotis sujud. Bangku aku tolong mesti bingko. Tapi engkau tuh nolongin engkau kiyah. Dek remah cara nolongin engkau. Cara nolongin engkau deguna Gusti Kanjeng Nabi gadito bikathrotis sujud kelaban mebenyak asojud dek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mebenyak ngelakonin sholat, mebenyak ngelakonin taat ben semacam. Kak dinto termasuk cara nah baabaan abantu meringankan bebannya Kanjeng Nabi aku ketika hari kiamat, ketika nang akhirat. Di male Kanjeng Nabi lok parloh nolongin nyak banyak geluh orang sehingga aku kadito Kanjeng Nabi akan banyak anak buahnya. Jadi Kanjeng Nabi sebagai ketua satu diki perwakilan serah. Nah, diki ulama-ulama nolongin rek muridnya, wali-wali nolongin keluarga nolongin muhibbinah, akati bapak keluarga kak ditok nolongin keluarga akati orang alim nolongin keluarga nolongin rek muridnya. Tiba ada orang alim nang Matura, ada orang alim nang Pekalan, ada orang alim nang Rosbaja, nikah menjadi cabang rekan dari syafaat Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi lo perlu nyari dek Resbaja, lo perlu nyari dek Bengkalan, cokop nang kisah mereka ada orang-orang sesemak dek Kanjeng Nabi untuk nolongin orang-orang sepantas untuk etolong. Maka dari gak ditok banyak ulama pesen sampai beeng mau pegel ulama kampung anapa mun pak ulama kampung itu pegel beeng dikilo etolong di ulama kampung Kanjeng Nabi jauh gelu. Jadi perwakilan ulama kampung gak ditok saya bekal nolong sampean aku nang yaumil kiamah. Nah gak ditok makanya debuna Imam Nawawi nang kita diriwayatkeun sareng Imam Tabrani jalisul ulama wa jalisul kubara. Ulama gak ditok kepolong cek kemoso, ulama gak ditok kancain cek gigirin cek kebajiin dan seterusnya. Gak ditok maknana aku longku sareng para ulama.
bener paking leju toju etok pun tapi maksudnya cek kemoso tolongin ben semacam. Nah tadi tok makna dalam kalimat seampun disebut sarang riwayat Imam Tabrani dari Imam Abu Hanifah gelak seikutip sarang Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Kemudian nomor telo kak ditok bedah al ulama bil kismain gelak beda ulama hukum. Nomor 2 ulama wali. Nah nomor telo al ulama bil kismain wahum al kubara. Ulama sekak di ulama kak ditok hukum tau dek Gusti Allah semak salah wali ki ulama, salah ulama ki wali, salah ahli ibadah ki alim, salah alim ki ahli ibadah. Nah kak ditok seinya main al kubara orang-orang raja kak ditok bener raja betul bener raja tabu puter tapi raja menurut Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kak ditok saya sebut sebagai ahlullah kak ditok debunah kucai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlul Quran ahlullah wa khosatuh. Orang-orang si ahli Quran gak ditok ahli maos Quran atau ahli faham de Al-Quran atau ahli dalam memahamkan Al-Quran. Ini disebut sareng Gusti Allah sebagai ahlullah, keluarga nah Gusti Allah. Walaupun Gusti Allah gak ditolong kedua keluarga, tapi maksudnya orang yang semak sarang Gusti Allah. Orang paling semak baaban kan nyaman keluarga. Mari keluarga sana family, mari sana family sana kerabat, mari sana kerabat kancah, mari kancah beli jauh. Nah, itu kan urutan semang dari baaban. Sebenarnya juga Gusti Allah agak duit istilah keluarga nah Gusti Allah. Maksudnya orang-orang sesemak dah Gusti Allah. Nah berarti orang si ahli Al-Quran, ahli maos Quran, ahli faham dak makna Quran, ben ahli bisa mahamakin Al-Quran dak selain ngajarakin Al-Quran dak selain kak dintok yang kep orang secek semang dak Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ben menurut hadis kak dintok berarti mereka adalah al-kubara, orang-orang se raja, orang-orang se ahli semak dan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Napa? Pola namun Quran gak dintok mecah ekocak ibadah. Ketika ngajarakin ekocak molang plus ibadah. Menengah ngaji biasa kan karo oleh kenceran ngaji tok. Karo lain kenceran ngaji tok. Tapi mun ngajarin Al-Qur'an nikah oleh kenceran molang, iki oleh kenceran ngaji, oleh kenceran ngaji Quran, oleh kenceran ibadah. Kenapa? Karena orang semaos situng huruf dari Al-Quran gak ditok langsung eparengin sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala kenceran 10 digunakan kanjeng Nabi alif harfun, lam harfun, wa mim harfun. Ketika sampean baca alif lam mim berarti sampean baca alif oleh situng huruf, lam oleh situng huruf, mim oleh situng huruf. Berarti oleh telok huruf, telok kali 10 sama dengan telok bolo. Nah, baca alif lam mim betok la oleh telok bolo kenceran. Ini kamu baca TV. Mun mecah ke orang lain, pah orang lain norok misalnya sampean tadi guru ngaji alif lam mim pah baca alif lam mim mun murid 10 berarti 100. Mun murid 20 berarti 200. Kalih bi alif lam mim betok berarti 600. Kebaik orang plus sampean 600 telok bolo. Tak ada 600 telok bolo. Dalam sedetik oleh kenceran. Bahkan seterusnya orang gak ditok menabi pah terus ulang misalnya nemu murid saya sama gendeng selok pati ngertian alif lam mim coba ulang alif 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 lo tidak dapat lam lo tahu ngocak lam lo tahu ngocak mim ngocak alif tok lekan ngocak alif tok gak ditok ki malaikat kau tu nambahin kenceran alif le 10 ngocak alif boleh ya 2 alif boleh 3 alif boleh 4 pas lam mim berarti seket sebitek kan ngocak alif lam mim la salah ini ka oleh sebitek kenceran baru kan orang kak ditok lo pate tahu baca Al-Quran jadi lo tahu baca Quran oleh kenceran banyak saya tahu baca Quran ini ka kenceran nah jumrajaan boleh sebab debunah kusteh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi
ya ta'u fil Qur'an falahu ajroni. Orang semaca Quran nikah la salah ya ta'u nikah lo lancar, la salah sering ulang falahu ajroni, maka oleh kenceran 2 kali lipat. Wal mahiru fil Qur'an, buat orang si mahir de Al-Qur'an macah tahu, soro ngarteen tahu, soro nerjemah tahu, nikah de bunda Kanjeng Nabi ma'as safaratil kiram, asareng para malaikat as-safaroh al-kiram, malaikat se penulis naskah Al-Qur'an pertama lambek neng langit sebelum depak de Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi berengah orang si ahli Al-Qur'an kadinto urusan abereng sareng para malaikat-malaikat se menjaga naskah Al-Qur'an sebeda neng lauh mahfuz. Jadi mainnya jauh. Itu orang se hafal dan paham de Al-Qur'an, tabah lancar dalam Al-Qur'an. Le orang-orang yang ketika dinto merupakan al-kubara, orang-orang se rajah, orang-orang se ahli semak de Gusti Allah, orang-orang se akeduin ilmu nah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Orang ketika dinto nikah ke buna Imam Nawawi, wan naf'u bil lahzi fawqan naf'i bil lafzi, faman nafa'aka lahzuhu nafa'aka lafzuhu wa man la fala. Le orang kak dito kan nyiling sampian nikah sampian mesti oleh barokana. Kilo kebele, kilo sapah, kilo assalamualaikum, kilo de remagaber, kilo tanya akin, kan nyiling nikah sampian la oleh barokana. Bahkan barokana ciling bi wali-wali seulama katiki buru kak dento kadang lebih rajah daripada barokana buin. Anapa pola kadang wali atau ulama kak dento tepak ke seorang Arab misalnya. Berarti sampean misalnya kerabuan habaib, kerabuan ulama dari Yaman, dari Arab, ya kan cak Arab. Lo ngojak betul, katipun apa kabar kan pah lo ke tetina. Mun pah beda orang Arab pah cak betul. Nikah kelarat. Artinya mereka ngakui cak Arab sehingga mun meuleuh sampean pas meuleuh ngakui cak Arab sampean otomatis lo ngerti. Tapi cukupkeun iciling entok bi syekh, iciling entok bi habaib ka dentok sedari luar kadinto manfaatnya lebih rajah daripada mon edebuin. Anapa mon edebuin kadinto urusan lo ngerti baba, urusan lo ngerti kadang ini kalau pain kadang lo ngamalakin. Tapi mon eabes sareng para ulama kadinto ciling sareng para ulama kadinto akan ada manfaat yang pada akhirnya mesti timbul dari atenah betul kaulah panjenengan saja barokana kak dinto betul kaulah panjenengan saja bisa teti orang sei kesemain sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala barokana iciling entok napa boleh pah edebuin ngarteh ngamalakin. Nah kak dinto jumrajaan boleh kan iciling entok lemanfaat makana beda debuan wa nadratuhum ibadah. Eciling sarang ulama kak dinto ibadah. Eciling baik beabeen se eciling otabah beabeen se nyiling. Wa nadratuhum kak dinto berdua maknana bisa kita senyiling para ulama otabah bisa para ulama senyiling de kita. Dua-duanya kak dinto bernilai ibadah. Anapa? Karena ibadah kak dinto termasuk ibadah si paling gampang. Napa boleh ulama genteng. Ya kan pernah sih nyiling melolo. Ciling foto nama li pula genteng. Coba ulama semua coba sekone. Ya kan lo kata cilingan. Nah, tapi salah ulama genteng alim habib boleh. Agak dinto ciling entok oleh genceran. Anapa? Karena nyiling sampean de habib kinto de orang alim kinto benne pola nah nyiling atas dasar nafsu, bene pola nyiling atas dasar syahwat. Tapi nyiling de ulama kak dinto sampian kak dinto keng nyiling de barokanah Gusti Allah Subhanahu wa taala, nyiling de barokanah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman pak akbar para ulama, akbar para wali, akbar para habaib le kak dinto estona saya nyiling di baaban nyiling Habib Umar contohna bene nyiling Habib Umar tapi nyiling baaban manter paringna barokah na nyiling Habib Umar. Jadi kan nyiling kak dinto pah oleh sambungan sareng para ulama kak dinto sareng orang-orang sesemak sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Beda menabi ba lo perjajah, lo iktikot, lo yakin sama sekali dek hal-hal sebeda barokah nak adin to, otomatis lo kira oleh barokah. Kenapa? Abu Jahal orang abidna benar nyeling kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Lahab orang abidna benar, bahkan Abu Lahab adalah orang pertama bahagia atas lahirnya kanjeng Nabi. Orang pertama bahagia atas lahirnya kanjeng Nabi, bahkan majarakin bidana ngomong mulai ki kene ngerabet kanjeng Nabi mulai ki kene ki golong Abu Lahab tak dintok. Tapi ternyata Abu Lahab masuk neraka pola nah lo agaduin keimanan de kanjeng Nabi. Nah, jadi intinah yang pertama kali tok paman lam ya'takid lam yantafi wa kullu man lam ya'takid lam yantafi. Orang selo andi iktikot nikah lo kerah oleh manfaat dari napa apa ini. Jadi mau lo perjanjian ini keluar tung tabatung sama dengan dua. Mon sampai lo perjanjian ini lo kira on tung tabatung sama dengan dua, padahal lebih bener. Ini nyaman kitab. Mon sampai lo perjanjian mau dengan nika ekoca headset misalnya, ya repot apa tabi orang lo perjanjian. Karena mon lo perjanjian maka ibu lo ada remah bayi, mon lagadong lo perjanjian kimpok. Nah maka mon lo perjanjian itu maka de remah bayi lo kira oleh manfaat. Bahkan cemana kanjeng Nabi lamba orang lo percaya dek kanjeng Nabi bedenah kanjeng Nabi beli lo manfaat dek mereka menengah aba-abaan lo nyapok dek kanjeng Nabi bisa percaya dek kanjeng Nabi, berarti aba-abaan lebih hebat daripada orang-orang bedah apa kanjeng Nabi tapi lo percaya dek kanjeng Nabi. Bahkan selo percaya ke adito ki minta bukti cik banyak dek kanjeng Nabi nyon petoron wahyu seberbentuk kitab dari langit, petoron kakanan dari langit, petoron ria dari langit, bogong urusan langit main. Nah kadin tok walaupun pas petoron di kanjeng Nabi beda orang lamba orang kafir Quraisy sementah kanjeng Nabi untuk menunjukkan mukjizatnya. Kanjeng Nabi esoro membelah bulan soro terbelah menjadi dua. Kalau kau bikin kanjeng Nabi bulan terbelah menjadi dua, ngalai ke kanan, ngalai ke kiri, tengah-tengah gak ditok, iketelak gunung. Jadi beda gunung, nempe kiri kanan bulan, ke kiri bulan, gara-gara dibelah di kanjeng Nabi, barokan mukjizat kanjeng Nabi. Bulan terbelah, nikah lo percaya beli. Ini gara-gara lo percaya, padahal bulan terbelah gak ditok lo kira mun bene kau bahasanah Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi melakukan hal tersebut ki pakun lo perjanji. Kenapa? Karena lo agaduin keyakinan, lo agaduin iktikot, makin pada remah bayin nikah lo bisa untuk paksa masuk Islam, paksa untuk oleh manfaat. Dari debuan kadin tok kita bisa memahami debunah Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ikraha fiddin. Tak usah maksa di dalam agama. Orang menolak perjanji itu menolak kira perjanji. Orang menolak yakin, menolak kira yakin, makeh mau diyakinkan bagaimanapun menolak kira yakin, lo yakin ini kan menolak kira yakin. Maka la ikraha fiddin, tidak ada paksaan di dalam agama. Bukan berarti ayat kadito ayat liberal yang orang-orang itu mengagama tak oleh memaksa pun dan beri kadito artinya. Kenapa boleh nah? Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Sebener le jelas, sesalah le jelas. Tadi misalnya nikah sendok, nikah jelasnya mana sendok. Orang ibu orang nyaman sendok, orang si timur ngocak nih ke sendok, tapi orang sepakat nih ke sendok. Pah beda orang si ngocak, enggak dia garpu ke TV. Le sampian saya maksa ada remaja. Pah kudu ngaji 10 tahun untuk ngebela aja nih ke sendok. Tak perlu. Artinya orang si ngocak nih ke garpu lo perlu paksa. Kenapa boleh? Dia yakin bahwasanya si ngocak garpu nikah. Padahal nikah, tapi orang mengatakan sendok. Nah orang-orang ketika adintok makai paksa ada remah nikah mesti ruwet melok ngerah bisa percaya boleh. Karena dari Bunda Gusti Allah nasihatin dari kanjeng Nabi, wala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Muhammad beeng tak usah sakit ateh mun eke bentabi orang-orang kafir.
Lakar la orang kafir ji lakon de iya to kok setau kelakon orang kafir dia mun tepang ke cibi bi tepang nang luar ji pada lain seborong gua orang kafir itu nang dalam ngocak A nang luar ngocak B nang luar boleh ngocak C wong lo edep. Nah kadin to Kanjeng Nabi Gusti Allah ipakon tak usah terus ngurus tak usah baper jauh-jauh makin mun di keneng netizen saya ngangkui kalimat-kalimat pedas misalnya nikah lo usah ngangkui baper lo usah ngangkui perasaan. Nah kadin to jabunah Gusti Allah dan Kanjeng Nabi. Nah ala kulli hal mun along bolong sarang orang-orang si oneng ke cerita Kanjeng Nabi, oneng ke hukum-hukum Kanjeng Nabi, oneng ke akhlak Kanjeng Nabi, maka insyaallah kita semua oleh manfaat mun lo oleh manfaat ngajinah oleh manfaat ngartenah lo oleh manfaat ngartenah oleh manfaat toman ngedingakinah lo oleh manfaat toman ngedingaki oleh manfaat pokok toman tojuk bi orang si abahas tentang kusteh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadi tok setuju nah aku duwe manfaat setuju. Nah makanya kita nasihat saya nomor 2 al-maqalatu tsaniyah alaikum bi mujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Tadi tok keterangan saya sampai yakin sareng Syekh Nawawi Al-Jawi. Wa kana as-Sahrawardi yatufu fi ba'di manzil khair wallahu a'lam bis-shawab. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتفضل علينا وأكرمنا بها بالعفو والمغفرة والرحمة والسلامة